Үтүө мааны киһинэн күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар ырыа киһэтэ саҕалыыбыт. Бу кэмҥэ бу чаастан саҕалаан биһиктери бииргэ булун диэн барыгытын ыҥырабыт, тэҥҥэ бииргэ ыллаһан, үҥкүүлээн, ирэ-хоро кэпсэтэргитигэр эһигини ыҥырабын. Маныаха биһиги WhatsApp нүөмэр бүтэлиир 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги ыйытыларгытын, илдьиттэргитин күүтэбит. Онтон бүгүн биһиэхэ ырыа түһүлгэтигэр ыалдьыттыы кэллэ Арыйаан. Сэгэрбин көрбөтөх ыраатта, ол онтон сүрэҕим ытаата, миигиттэн тэйиэдиэн куттанна, атыны көрсүөдиэн долгуйда, ол иһин ырыанан тапталбын эйиэхэ эрэнэн тиэрдэбин, соҕотох хаалларан барыма, эрэлбин сүтэрэн куотума, арахсыы суолунан хаамыма, мин чараас дууһабын аймаама, дууһабын аймаама. Аттыбар бар гына уоскуйар, Мен уйан сүрэҕим долгуйар, Итэҕэй тылларбын тэпсимэ, Былыттыйан сүтэн халыма, Ол иһин ырыанан тапталбын Эйиэхэ эрэнэн тиэрдэбин. Соҕотох халларан барыма, Эрэлбин сүтэрэн куотума, Арахсыы суолунан хамыма, Мин чараас дууһабын аймаама. Соҕотох халларан барыма, Эрэлбин сүтэрэн куотума, Арахсыы суолунан хамыма, Мин чараас дууһабын аймаама, дууһабын аймаама. Соҕотох халаран барыма, эрэлбин сүтэрэн куотума, арахсыы суолунан хамыма, мин чараас дууһабын аймаама, соҕотох халаран барыма, эрэлбин сүтэрэн куотума, арахсыы суолунан хамыма, мин чараас дууһабын аймаама, дууһабын аймаама. Дууһабын аймаама. Бүгүн биһиэхэ ырыа киэһэтигэр Ариан ыалдьыттыыр. Ариан, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн, Михаил, үтүө киэһэнэн сахам дьоно. Оттон биһиги ырыабытынан бүгүн биһиэхэ ыалдьытык эбиккэр эйиэхэ махтанабын. Онуттан дьэ ырыа тулаттан кэпсэтиибитин саҕалыахха Ариан. Мин хыспаппылахпын арааһа эн бу ырыаннан оттон арааһа киэнник биллэн таххыбытын былаха дууһабынай маама диэн. Клиптаах анетин былаха. Клиптаахпын аһаабыта. 2011 сыллаахха Чурапчыга үөрэнэ дьаммын ырыа конкурса буотта ыллаа туойу олоҕо диэн. Онно гран прини ылбытым. Оччолорго студенны дьаммын, төрдүс курска үөрэнэ дьаммын Чурапчытааҕы государственный институкка. Онно үөрэнэ дьон ол тугу кастингы ааспытым онно киирэммин уолаттары кытта кыттаммын гран-при хаһаайына буолбутум. Ону хаччытынан ылаҕын дуу, видеоклип уһулаҕын дуу диэттэрэ. Ону быһа гыммаккабын клип уһултарбытым. Оннуттан бу бастакы ырыам буолар. Духовная мама диэн бэйэм авторскай ырыам. Оннуттан бу ырыаны 2011 сыллаахха сүрэхтээммит радиоларга аҕаламмын тыһаттарбытым. Оттон клиптаан бараммын армия баран хаалбытым диye. Армияттан кэлэрбэр манна дьон-сэргэ билбиттэр аҕайта. Онтон хаҕалаан бырым саҥа ырыа кыттыбытым. Уонна 2012 сыллаах ити саҥа ырыа кыттыбытым. Ону тэҥэ ити сүрэхпэр доҕотторум буквара диэн ырыаны эмиэ бэлиэтээн диэхпин баҕарабын. Дьэ, ол ырыаны мен ити кэпсэтээри гыммытым орону биһиэхэттэн бу биһи компаниябыт бу тэрийэн уһулбут доҕотторум сүрэхпэр бука бары сүрэхпэр доҕотторум бука бары диэн киинэ баар. Дмитрий Петрович Коркин туһуна. Уусуран киинэҕэ онно саундтрек буолбута. Саундтрек буолбута. Ити буллаҕына Айсен Никитин диэн оҕо үөрэнэ сылдьыбыта. Мин буллаҕына оччолорго төрдүс курска диэн эппитим. Ол онно кини ахсыс сэттис кылаас оҕото маннык А4-га ынырык элбэх хоһооннордоох этэ. Онно ол биир ычча хоһоону булан ылбытым. Интернат школа буола булай спорт школа. Ону ыламмын хас даҕаны маннык хоһооннорун кылгата-кылгата маннык чырыаны хайаан ылбытым сымайдааммын. Онно гитараҕа оонньуурбун сөбүлүүр этим. Билиҥээҥи диэри туохха нотаны имбэппин гитарабар. Онно олорун аатын матыыпка киллэрэммин биир ырыаҕа үчүгэй батымын бэйэтэ табыллан кэлбитэ хадыр саас. Онно ол ырыа хадара Олег Олегович Марков таах кэлэ сылдьыбыттара. НВК НВК билигин туга диэн генеральный директора диye. Ол кинилэр кэлэннэр уһулбуттара. Уонна ол киинэ саундтрега буоларыгар сөбүлэһэҕин да диэбиттэрэ. Сөбүлэһэбин диэбитим. Ону өссө бэйэбин өссө маннык ыҥыран кастингдатаннар аһардыбыттара. Онно бэйэбин өссө ролл биэрбиттэрэ. Арыйаан диэн гитаралаах ол. Оннук баар төйөттөн билэ олох. Өссө бүтэһик куплетин чочуттара хатыыр этин. Аа бу оннук оние баар этэ. Оттон итираттан ити кыра миигин оттон 2015 сыллаахтан кынаттаабыттара. Онуттан дьон-сэргэ сөбүлээн оттон бу күн бүгүнгэр диэри ыллыы туйа дьон диэн. Дьэ, Ариан оттон ыллыыр дьоҕур дьон аттыттан эйиэхэ биир талаан оҕо ааскыттан баар буолааччы. Оттон оҕо ааспыттан баар биһиги мин аҕам өттүттэн хэп аҕам бииргэ төрөөбүт онулар. Хэп онуттан хас биирдии оҕолоро аҕайаҕа суох оҕолоохтор эмиэ биэстэн аллараа буотах оттон уонна кинилэр сиэттэр наһаа элбэхпит сөп. Ол иһин эбээбит Александра Никитьевна Саҥа дьылга хас Саҥа дьыл буолтун аайы хасыҥнын күнүгэр сиэттэр бырааһынньыктара диэн оҥорооччубут. Оҥорооччулар оттон онно биһиги сиэттэр ынырык элбэх буолбут. Ону тиийэммит хас биирдии оҕо нүөмэр аҕалар, хас биирдии оҕо туох эрэ үҥкүүтүн, ырыа, ким эрэ фокус диэн. Онно хайдара киһи кыбыстыбат иин болортон онтон үөскүүр быһалаах. Оннуттан онтон саҕалааммыт оттон биһиги туох Сивиновоевтар дьэ кэргэн осайын бары ырыа өттүгэр, культура өттүгэр, спорт өттүгэр ынырыктык оттон туох баабытынан кыттабыт. Оннуттан туох культура өттүгэр эмиэ ыллаан туойан билигин билигин мээн хаҥас иһинэн эстафета культура культура эстафета и спорта буолар онно көхтөөхтүк кытталлар. Оттон ийэлээх аҕаҥ учуутала эмиэ туох дьарыктаах дьоннор? Ийэлээх аҕам тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлииллэр-хамныыллар. Оннуттан кинилэр үйэлэрин саастарын тухары оттон хара үлэлэрин үлэлээбиттэрэ дии. Оннуттан аҕам буоллаҕына ол сылдьан баяҥҥы үчүгэйдик оонньуур. Хас сарсыарда аайы биһигини оскуолаҕа барарбыт уруһуннаттыырыгар баянынан доҕуһуолун баян доҕуһуолугар уһуктааччыбыт. Онуттан аҕам элбэх ырыалаах ырыа автордара. Онуттан бу сотору биир ырыаны таһаарара сылдьабын аҕам киинин. Онуттан бу билигин музыката оҥоһулла чочулла сылдьар. Чаттан ол ырыаны биһиги эмиэ бу студиябытыгар үрэхтиэхпит диэн биһиги эрэниэххэ онуттан ти төрөөбүт дойдугун, төрөппүттэргиин ахтыбытча түмэһэнэхпар билигин көрөөччүбүтүгэр өссө биир эмиэ дьэ киэҥник сөбүлээн ылланар. Оттон бу ким атын киһи репертуарыталаммыт буолла дии. Дойдум дьоно дьэдэрэн биһи бэлэхтиэх. Тэлэһийэн сылдьаммын тэһийбэтэх күннэрбэр Дойдум дьонун буламмын дьоллономмун үөрэбин Кинилэрдиин Хойуоттоох өҥ хочо намыл хатын сиккиэрэ. Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Эҕэрдэли сыдьайар истиҥ чугас мичээрдэрэ Илгэ-алаас сарсырдаттын илдьэ кэлбит курдуктар. Сэттэх бобой ытыстарын ыга тутан турдахпына Төрүт боруум угута ити хамар кутуллар. Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтан көрсөрдөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтан көрсөрдөр аҕам ийэм курдуктар. Дэлэһийэн сылдьаммын тэһийбэтэх күннэрбэр Дойдум дьонун буламмын дьоллономмун үөрэдин Кинилэрдиин миигин көрсөр ийэ салгын сиккиэрэ Хойуоттоох өҥ хочо намыл хатын сиккиэрэ Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар Өссө биталыахай доҕоттор. Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Наһаа үчүгэй, өссө битэ. Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Бүгүн биһиэхэ Ариана Дьиттер дьогу дойдум дьоно диэнэрини истэн аһардыбыт дьэ дэҥҥэ бииргэ ылласпыккыт буолуо диэн көрөөччүбүтүгэр санатабын. Онно биһиги WhatsApp нүмердээхпит 894 279 22 62 нүмергэ эһиги дьиттэргитин ыйытыларгытын биһи күүтэбит. Манныттан хайыы хоруйаллар үтүө киһинэн Ариаҥҥа өстүрдүк ситиһиилэрэ астынабыт, киэн туттабыт биир дойдулаахтар диэн эйиэхэ хоруйаллар. Ариан ыллыырын астына истэбин, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын диэн хоруйаллар. Үтүө киһинэн Кэптин нэһилиэгиттэн Ариаҥҥа тиис-тиҥ эҕэрдэ диэн манна хоруйаныталар ити кутуча үгүс элбэх эҕэрдэлэрин тиэрдэнэ хоруйаллар. Ариантан эн бэйэҥ көҥүл хыспапаҕа көҥүл тустуунан дьарыктана сылдьыбыт. Көҥүл тустуунан дьарыктана сылдьыбытым. 2003 сыллаахха Хаҥаласка Тумулга Тумулбар туох көҥүл тустуу сессията арыллыбыта. Оннуттан киирэммин үчүгэй баатык дьарыктанан саҕалаабытым, кэккэ ситиһиилэрдээх этим, үчүгэй баатык аҕаланан үчүгэй баатык барбыта. Оннуттан спорт хас биирдии оҕоҕо, хас биирдии киһиэхэ чөл олохтоох буоларын туһугар бириэмэтин үчүгэйдик аттаран диэн оннук бириэмэни ааспытым. Оннуттан уонна оҕо сылдьан интернат школаҕа үөрэнэ тиийбитим, Дмитрий Петрович Коркин аатынан спортивнай школаҕа. Уонна ол кэнниттэн эчэйии ылбытым, туохха тиийэн бараммын диэн, устуйаны киирэн бараммын. Уонна көбүөртэн туоруу сылдьыбыт кэмнэрдээхпин. Уоннаттан Атын куһаҕан да үчүгэйдээх диэн эмиэ этэллэр. Ону тохтоон халаммын бу билигин ырыанан барбытым. Онно студеннар кэммэр те конкурстарга кэлэн кыттар этим. Аркадий Михайлович докторыгар Алексеев докторыгар олоххо түппэккэ кыттар этим. Той хайаҕа тиийэ кыттар этим, иккитэ тиийэ кытта сылдьыбытым. Ол иһин ти билигин хайыр кэммэр бэйэбин көрдөһөммүн булаа дии. Оннуттан элбэх эдэр ырыаһыттары кытта билсиһэн, үчүгэй баатык билигин ити Байба Хэминэптээх, холобур, Асколон Павловтаах курдук артыыстары кытта тэҥҥэ бииргэ буолбут киһи диэн баҕа санаам наһаа күүстээх этэ. Оннуттан ол баҕа санаабын хайда эрэ бу олоххо баар буолбуттан киһи наһаа үөрэр. Оннуттан киһи баҕалаах буоллаҕына баҕанааттыын сөп эбит доҕоттор. Дьэ, оннугуттан чашданыттан ыллыаххын баҕарар баҕанаа диэн мээнэх байах уруккаттан оҕо эрдэхиттэн баар буолу. Тон оҕо эрдэхпиттэн баар, онтон хас биирдии оскуола Эбэтэр олоҕо хадьаатын этэ Оҕо дьамын ыллыыр этим. Оннуттан хас биирдии мероприятие оскуолаҕа буолар тэрээһиннэр холобур туга Арыйааны суох ааспаттар этэ. Арыйаан буллаҕына кылаас иһиттэн аҕалаан холобур оскуола улахан мероприятие нэһилиэк тигини буллан онно тиийэммин оскуолам аатын, кылааһым аатын хайаатар даҕаны ырыанан, тойугунан киэргэтэр этим. Оннотон хайда эрэ миэхэ күүс-көмө буолар этэ. Норуот маннык дьон ытыһын тыаһа, норуот махтала хайда эрэ маннык киһини кынаттыыр. Онно хайда эрэ боростой уолга ылан көрдөххүнэ киһи кыраны даҕаны эттэххинэ диэ наһаа үчүгэйдик ыллаатын ити ырыаны диэн хайдара эттэхтэринэ хайдара айыах тутуох ханаан кэлэр хайдара ис туохпуттан эрэ туохпун маннык бэйэм тугу эрэ үчүгэйи баҕараммын биэрбит эбиппин диэммин маннык ник тыллары этэллэрэ хайдара наһаа үчүгэй кынаттыыр баҕайы. Тарыйантан ырыалара бэйэҥ хоруйбут ырыаҥ төһөр баҕай? Бэйэм хоруйбут ырыам 11 бар. Хорохототтон тахсыбыта киэҥ эйгэҕэ, хорохторун чочуйа сылдьабын күн бүгүҥҥэ диэри. Онтон туох иэйии кэллэҕинэ эмискэ тутан ылыаххын наада эбит. Хайдах түгэҥҥэ кэлэр экен? Киһи кыраттан эргэ курдук эппитим курдук билигин кыраттан да үөрдэҕинэ хайда эрэ культура оннук өттүттэн чараас эйгэлээх дьон буолбут билигин дии. Онно ол хайда эрэ киһи хомойон хааллаҕына эмиэ онно эмиэ ырыа суруллуон сөп. Хайда эрэ киһи үөрэр өттүтүгэр эмиэ кэллэҕинэ үөрэ сылдьар кэмҥэр эмиэ үчүгэй баар маннык өрө көтөҕүүлээх хайда эрэ чэпчэки баайры ытыйан кэлэр эмиэ. Тулата чона яха эмоциянан кэлэр. Оннотон ти сүрэхпэр доҕотторум бука бары матыыба уонна ти дууһабын аймаама диэн ырым түүлбэр кэлбиттэрэ доҕоро. Музыкалары тыыһыр этэн гитара барламмын диктофомар запистаан бараммын тыһаппытым онтукам ити хайдара Биир түүлгэр иһилиннэ дуу, хас да түүлгэр? Хас да түүлбэр. Биир да это маннык биир биир түүлбэр, икки сырым атын түүлбэр диye курдук. Айбы. Отон ол бу кулан эрэ жаһанаабатын доннук үлэ түүр буолар. Ата туох диэн диэххэ бэйэм даҕаны наһаа соһуйбатаҕым. Но кэлэн барар диэн хадара бу кэлэн эрэрин хайыр киһи билэр эбит. Наһаа дьикти эбит дии. Мин дьилиэп өттө химическэй элементи түһээбит буолан оччотугар эн ырыан оруобун утта хадары бээҕэр дьэ чахчыннык биллэр эрэ бил оччоҕуна айылҕан хадары биллэрэр ол иһин эн диэн туран билин салгыы ми ырыаны истиэххэ ол курдук оруобуна хата түүлгэр сөп түбэһиннэрин минньигэс түүрдэлэрин истиэххэ. Дьэ. Бары билэр ырыаҕыт доҕотторо ол иһин ыллаһалар Бука баһаалыста. Сарсырдаҥы туман үрүҥ былыт буолан устара Мин санаабар эмиэ тиийэн кэлиэ дууһабар Эргиллибэт таптал сүрэх баһын тапта нүөлүтэн Аны кэлин дуо эн дьолбут суолун симэн иккистээн Харахтарбын симэн минньигэс да түүлү көрөбүн Үрүҥ былыт буолан ыраах-ыраах куоппут тапталы. Харахтарбын симэн минньигэс да түүлү көрөбүн. Күҥҥэ тэҥнии көрбүт, мичилийэ үөрбүт доҕорбун. Окко түспүт ыраас хара кутун курус таммаҕа. Сииккэр тылтан куотан, көмүс чөмчүк буолан тохторо. Эйиэхэҕэ анаан, эйэҕэстик санаан ыллыбын. Баҕар санаан кэлиэн кэрэ бэлиэ кэми ааспыты. Ыллыйхайын доҕоттор. Харахтарбын симэн минньигэс да түүлү көрөбүн. Үрүҥ былыт буолан ыраах-ыраах куоппут тапталы. Харахтарбын симэн минньигэс да түүлү көрөбүн. Күҥҥэ тэҥнии көрбүт, мичилийэ үөрбүт доҕорбун. Харахтарбын симэн минньигэс да түүлү көрөбүн. Үрүҥ былыт буолан ыраах-ыраах куоппут тапталы. Харахтарбын симэн минньигэс да түүлү көрөбүн. Күҥҥэ тэҥнии көрбүт, мичилийэ үөрбүт доҕорбун. Бары бииргэ. Харахтарбын симэн минньигэс да түүлү көрөбүн. Үрүҥ былыт буолан ыраах-ыраах куоппут тапталы. Харахтарбын симэн минньигэс да түүлү көрөбүн. Күҥҥэ тэҥнии көрбүт, мичилийэ үөрбүт доҕорбун. Минньигэс түүл диэн ырыаны Ариан толорутугар истэн аһардыбыт. Манна биһиэхэ WhatsApp нүмергэ илдьитэргэ кэлэллэр. Ол курдук, үтүө киһинэн Ариан ырыатын наһаа сөбүлээн истэбит, дьиэ кэргэнинэн инникитин айар үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт. Кытаат, эдэр киһи ыллаа, туой, ыраах томпоттон эйиэхэ тиистиҥ. Эҕэрдэ диэн тиэрдэллэр. Үтүө киһинэн Ариан үчүгэй ырыалардаах эбит, Бүлүү диэки хаһан кэлэрэ буолуо диэн туоһулаһаллар. Оттон билигин ханна да кэлии барыы хомойуох иһин суох. Ариаҥҥа Мэҥэ Хаҥаластан Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн итии истиҥ эҕэрдэ, айар үлэтигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Бу самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэни кытары Төҥүлүттэн Ньургуна Фонская эйиэхэ илдьитин тиэрдэр. Наһаа ис киирбэх ырыалары ырыалары ыллыыр. Браво диэн эйиэхэ тиэрдэллэр. Айар үлэтигэр улахан ситиһиини диэн суруйаллар. Үтүө киһинэн Ариан маладьыас, киһи быһыытынан боростуойа, үтүө санаалааҕа өтө көстөр. Ырыаҕынан өссө да дьону-сэргэни үөрдэ сырыт, тэҥҥэ ыллаһан санаабыт олуһун диэн көтөҕүлүннэ диэн бу курдук олус элбэх илдьиттэр миэхэ кэлэллэр. Оттон миэхэ кэнсиэртэргэ да кыттыбатаххын ахтыбытыҥ буолуо. Оннук буолла. Саатар бу муҥ саатар маннык илдьиттэр кэлэллэриттэн иһин тобус толору зал эйиэхэ таһан олоро курдук оло дьэ үтүө санаалар иҥпиттэрэ буолуо дэнэр Это бу хас биирдии хуруйар дьоҥҥо уоннаттан бу хас биирдии көрөөччүгэ махталбын этиэм этэ. Тэҥҥэ ыллаһа да олорор буолтааххыт, билэр ыраларгыт да буолуо. Онуттан маннык киһини кынаттыыр, киһи өссө күүс ылар. Онуттан өссө элбэх ырыаны киһи айыах, тутуох баҕарар. Онуттан бата киһи ырыа да айыллан хааллаҕына көҥүл көҥүлүн. Мантан киһи тиэҥэ оло билэ хара эмоциялааҥын ырыан кэбистэхэ көҥүлэ. Студиябар киирэмин олороммун. Ото Ариан репертуаргын хата талаҕын? Репертуар диэн. Репертуартан хайда эрэ бэйэбэр чугас ырыалары бу урукку кэмҥэ ыллана сылдьыбыт ырыалары сөргүтэн ыллырбын билбитим. Бу кэлин кэмҥэ. Тоҕо диэтэххинэ хайда эрэ бэйэм өттүбүттэн маннык диэн туох баар. Бу маннык үчүгэй баар ырыалар хайда эрэ саһан баран сытар курдуктар, ким эрэ кэтэһэ сытар курдуктар. Уонна бу билиҥҥи тэтимнээх туохха музыкаҕа маннык иккистээн төрүөхтэрин баҕарар курдуктар. Хайдара бу ырыа хаалан хаалбатын, маннык быылга хайдара маннык умнуллан хаалбатын. Туох курдук хыппытан халаабатын диэмэн хайдара маннык быылын ыраастаан баран маннык хаҥалы тыыннаан хайдара маннык хоспохтон аанын күлүүһүн арыйан таһааран диэ дьоҥҥо сэргэҕэ иһитиннэрэр хайдара быдан туох урут урукку бириэмэҕэ истэн хаалбыт ырыалара буллаҕа дьон оттон билиҥҥи эдэр ыччаттар холобур истэннэр бу ырыаны эмиэ хойдоро саҥалыы тыыннаан кэлбит эбит диэн билэллэрин курдук хадара. Маннык Отуона хатыр били тэтимнэнэн чахчы даҕаныттан дьэ тэрээһиннэргэ баран лаатахан ола бары өрөр дьоннору булуохтаахтар. Тэҥҥэ үҥкүүлэһэн. Онотон бу тэрээһиннэргэ тиийдэхпинэ холор бэйэм тамаданан эмиэ үлэлиибин диэн оннуттан ол үлэлии сылдьар кэммэр аҕа хаастаах аҕам хаастаах дьоннор кэлэннэр итирэн ыллаара диэн көрдөһөллөр итирэн наһаа үчүгэй диэн хайыыллар ону быһа гыммаппын ону кэлэн итирэн ровно баҕанааларын баҕанааларын толоробун ону Оттон бэйэҥ хобурдьа хоруйбут ырыаларгын бэйэҥ хобурдьа ырыа хоруйдуҥ оччотугар аан бастаан үлэҕин сыаналааччы кимий? Үлэбин сыаналааччым атын биллэн турар чугас киһим кэргэним буолар. Киниэхэ оттон бастаан иһитиннэрэбин. Оннуттан чэй иһэ олорон эмиэ маннык иэйии кэллэ, маннык хайыыбын, маннык маны ыллаатахпа хайдах буолуой диэн. Хим же кини буолар, һэ. Оннуттан ээ быры хайдах эрэ, бу бырын ыллаатах хайдара буолуо диэн. Бу бэйэм өттүгэр холобур темалаах оҕус ырыалары хайдара билин нууччалыы тэхэдэ оруннаах оҕус билиҥҥи олоххо тэтимнээх оҕус ырыалары ылдыктанаар. Инньэ гынан оттон Маша отто баян ойоҕун дии Машаттан төһө элбэх ырыаҕын сыымайдаата? Те биэһин на биэһин Маны ылыамата диэбиккэ лаһымайдаан кэбиһэр. Тохор оннуктардаах даҕаны. Аты хим бир сүбэнэн кэлэн булаа дьэ. Онуттан бэйэм даҕаны элбэх хиринэн кэрийэ дьэ буоламмын дьон эргэ хайдах ырыалары сэҥээрэрин, истэрин кэтии сылдьар булаам дии. Онуттан айар тутар киһи иһин бир хайдах түгэҥҥэ иһин бир көрдүү сылдьар, айа сылдьар, онуттан бар дьонун үөрдүөн баҕалаах буолла. Дьэ, Ариаҥҥы тиис тиҥэҕэрдэ эфиргэ таххыбытынан ситиһиилэри баҕарабын тэҥҥин күлээтим, тураммын диэтэ төҥүлүттэн ити курдук илдьиттэрин тиэрдэллэр. Ариан маладьыас, урукку эдэр хааспытын санатан саҥалыы тыыннаан урукку ырыалары өссө да бэлэхтии турарга баҕарабын. Аар айыыларын арчылаатыннар, алҕаатыннар, араҥаччылаатыннар диэн бу курдук бэл диэтэр алгыстарын кытары тиэрдэллэр. Үтүө киһинэн Ариаҥҥа уруй-айхал ырыаларын уруккаттан сөбүлээн истэбит, кытаат өссө да үрдүк ситиһиилэри диэн эдьигээнтэн эйиэхэ дьиттэрин тиэрдэллэр. Үтүө киһинэн диэн тиэрдэллэр наһаа үчүгэй ырыаһыт уол Ариан өссө да наһаа үчүгэй ырыалара айылла турдуннар, айар үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиини дьоллоох буол диэн ити курдук ичиттэрин тиэрдилэр манна олох Ариан дьэ үгүс да үгүс элбэх манна олох хайдахтаах курдук сөбүлээбиттэр уонна тэҥҥэ ыллаһан күлү олордо манна эйиэхэ тиэрдэллэр. Ити курдук бэрт көхтөөхтүк салгы биһиэхэ суруйан иһээриҥ билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барыахпыт ол кэнниттэн көрсүөхпүт тэҥҥэ бииргэ ыллыахпыт үҥкүүлүөхпүт. Атыгар баргар айылҕам арай арыла уктар аттыбар баргар Айылҕам арай арылла уһуктар, аттыбар баргар. Амарах санаан санаабын ыллатар, аттыбар баргар. Арылхай хараҕын олохпун сырдатар. Эн бары буолуй, эн бары буолуй, аттыбар өрүтүн. Эн бары буолуй, тулатыгый, тэҥҥэ сырдык күннүн. Эн бары буолуй, миэхэ кэлиий, көрүсүөҕүм эйигин сүрэхпин арыйаммын. Аттыбар суохха Ардахтаах халлаан тамаҕа ахсарбат Аттыбар суохха Аһаҕас халлаан сырдыга ыллаабат Аттыбар суохха Амарах санаан санаабын ыллатар Аттыбар суоххар Алыптаах айар ырыам да ылламмат Эн бары буолуй, эн бары буолуй, атты бары өрүтүн. Эн бары буолуй, тулатыгый, тэҥҥэ сырдык күннүн. Эн бары буолуй, миэхэ кэлий, көрсүөҕүм эйигин сүрэхпин арыйаммын. Ити курдук биһиги олус истиҥ хардыбыт наар ынты мин бураны ыллаатаххына олох Арыйаан бэйэтин туһунан ыллыыр диэн. Арыйааммын диэн бэйэтин билиһиннэрэр ырыата диибин. Үтүө киһинэн үчүгэй да ырыа киэһэтэ ис иһиттэн сырдык уолга Арыйааҥҥа эҕэрдэ, өссө ситиһиилэри сүрэҕи сүүйэр ырыалары баҕарабын диэн илдьитин тиэрдэллэр. Дорооболорун Арыйаан мин саамай сөбүлүүр ырыаһытым өссө да айа-тута ырыалары бэлэхтии сырыттын, доруобай дьоллоох буоллун диэбиттэр уонна өттү ырылаччы ыһылаан ыппыттар. Үтүө киһиннэн Ариан ол курдук ТСШ-ҕа мин оҕобор тренердээбитэ. Ариан Никентьевич диэччибит спортсмен уонна ырыаһыт уолга итии-истиҥ эҕэрдэ диэн биһи көрөөччүбүт суруйар. Үтүө киһинэн наһаа үчүгэй ырыалары ыллыыр, олус истиҥ, Бүлүүттэн суруйдум дииллэр. Ити тустууктар тустарынан ырыа баарыта дии. Эйэни эбитэ дуу, махтал өссө да ыллыы ырыт, наһаа үчүгэй ырыаһыт диэн ырыалартан бастыҥ бөҕөһөтөллөр быһалаах. Ол ырыаҕыттан биһи сотору кэминэн эмиэттэн хайаан даҕаны истиэхпит, ыллыахпыт. Онуттан дьэ бу ырыаларга киирдэххиттэн чахчы ити араас тэтимнээх ырыалар дии. Түргэн да ырыалар баалар, бытаан да ырыалар баалар. Бэйэҕэр чугас ханнык ырыалар аталлар? Бэйэбэр бытан бэйэм оттон туох баҕайыбын сөп. Наһаа активнайбын, наһаа түргэммин. Оннуттан туох тэтимнээх оҕус ырыаҕа хайдара билиҥҥи кэмҥэ хайыыбын эмиэ тохтуубун. Оннуттан кэлэр ырыаларым даҕаны иһин биир тэтимнээх буолуохтарын баҕарабын. Та иһин биир бытаан ырыаларга хайдара лирикаҕа иһин биир чугаспын эрээри түргэним түргэн ырыаларга быдан охтобун диэн этэбин. Тоҕо диэтэххэ киһи бырааһынньыктарга наһаа элбэх тэһэдьэбин сэ. Ол иһин үҥкүүлэтэрбэр Оннуттан дьон дьону көҕүлүүрбэр быдан Дьоҥу настроение настроение биэрэргэ биэрэбин сөбүлүүбүн. Оннуттан хадара лирикаҕын хаалбах ырыа булан хааллаҕына утуйан хаалыттарын сөп. Остуолга барааччылар диэкүн. Отун наһаа бырааһынньыкка көрө утуйбатах буолар. Утуйбата барарыттан бу бытаан дарыла хада мэнэх барарьяны яхаме ол сүдүк табыллаллар. Мана миэхэттэн бу көрөөччүбүт эмиэ хуриаллар үтүө киһэннэн спортка, культураҕа барытынан дэгиттэр Свинобоевтар сыдьааннарыгар Ариаҥҥа ситиһиини, өссө элбэх саҥа ырыалары дьиэ кэргэнигэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Хотун төкүнүттэн Ирина, Иван Борисовтар эйиэхэ эдьиттэр илдьиэрдэллэр билэр дьон буолуохтаах. Дорооболоруҥ, үчүгэй баай ырыаһыт Ариан уол дииллэр итии истиҥ эҕэрдэ өссө да таһаарыылаах үлэни Уус-Алдантан биһи көрөөччүбүт эйиэхэ дьитин тиэрдэр. Тариан бэйэҕэр бу спортка да дьарыктана сылдьыбыт киһи быһыытынан көрдөххүнэ бу ырыаҕа сырыттаххына ордук билигин өттө кэлин ырыаҕа охтобун диирин буолуо эрээри көбүөргүн ахтаҕын да Көбүөрбүн өттө ахтабын хайа киһи оттон туох диэн этиэм сөп травмаламмытым сөп санныбын өлбүтүм эчэппитим онуттан бу ааспыт нэдиэлэҕэ бараммын эпэрээссийэнэн кэллим Москваҕа онуттан бу нэһиилэ микрофону кыайа сылдьабын көрөн онуттан ол Төрүн хата куттанабын куттанан микрофон тутан туран төптөрү таххан халай дьон куттала. Бу оҕо сылдьан трамбам билигин хата этэҥҥэ астар диэмин баҕаналаахпын. Онуттан бу ыҥырбыкытыгар олох баҕа санаам олох маннык тугум бар дьоммор маннык бэлэхтиэхтээхпин, ырыаларбын тойутпун диэн хайдара маннык сыалтан-соруктан бу кэлэ сылдьабын. Онуттан ыҥырбыкытыгар махтал вокалиһыттарыгар. Онуттан спортпар оттон төннүөм этэ оттон билигин бэйэм футболлуур этим ээ олох дьарыктаммаппын диэн буотах бэйэм эт-хаан өттүнэн сүүрэбин футболлуубун элбэх дьарыктанар дьоннордоохпун онтон спорт хаһан баҕарар чэр олох хаһан баҕарар олох тохтоон хаалбат тохтоон хаалбат манна биһиэхэ Риан олус элбэх киһи манна илдьиттэрин тиэрдэллэригэр биир ырыаны үгүстүк ааттыыллар ол ырыа эн биһикки диэн Ону мэһэнэхпэ билигин оттон өр кэтэһиннэрбэккэ эн биһикки диэни көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиэххэ. Саһын айы күн сырдыгар таа. Бэйэбит суолбутун солоон, барыахха иннибит диэки олохпут суолунан. Эн биһикки кэлэр үүнэр кэскилбитин кэҥэтэн Оҕо көрдө саҥатыттан үөрүөххэ Олох араас очурдарын үтэйэн Биир санааны итиэхтиэххэ сүрэххэ Дьиҥнээх дьоломтонун билэн, тапталбыт биһигин бигэн, барыахха кэскилбит диэки эн биһиги устук да кэмнэри туораан, бэйэбит суолбутун солоон, барыахха иннибит диэки олохпут суолунан эн биһикки. Дьиҥнээх дьоломтонун билэн, тапталбыт биһигин бигэн, барыахха кэскилбит диэки эн биһиги устук да кэмнэри туораан, кэйэбит суолбутун солоон, барыахха иннибит диэки олохпут суолунан эн биһиги эн биһиги Эн биһикки диэн эрэн бүгүн биһиэхэ Ариан бэлэхтиир, манна биһиэхэ дьиттэ кэлэллэр. Үтүө киһинэн наһаа да үчүгэй эмискэ туран үҥкүлээппин бэйэм да өйдөөбөккө хааллым диэбит. Бэйэм бүлүтиэҥҥэ олоробун, атаҕым ыалдьан, 60 саас чугаһаата билиҥҥэттэн бэриммэтэх киһи. Ырыа күүһэ оннук. Онон кытаат, ыллаа, туой, этэҥҥэ буолуо барыта диэн Арыйаа маладьыас, ырыаҕын споркун кэккэлии тутаһар оччоҕо өссө элбэх ситиһиилэниэн диэн тугу көрөөччүбүт. Ханаатын үллэстэр наһаа үчүгэй. Бу атаҕым ыалдьан диэн дьиэтигэр олорон баран таах туран киһибит үҥкүүлүү сылдьар. Үтүө киһинэн наһаа үчүгэй ырыалар олоробут уолбут отой маладьыас, ыллыы туойа сырыт бары өттүнэн дэгиттэр талаан, ситиһиини барыта өрө күүркэйиилээх буоллун, көхтөөх раһанааны чатарбыт маннык ыллыы туойа сылдьалара үөрдэр, инникилээх эбиппит диэн үөрэбит эрэ аҕаһаастаах дьон дьааҥыттан сүгүрүйээччиҥ эйиэхэ илдьитин тиэрдэр. Үтүө киһини мин саамай сөбүлүүр ырыаһытым сольнай концертини кини уопсайынан былаанныыр дуо дииллэр. Оттон сольнай концерт былырыын ити ыарыыбыт кэлиэр иннинэ площадка татуох ылбытым былырыын оҥоротаатым дьигинэ. Ону те үчүгэй бадык кэпсэтэн-ипсэтэн театр булбутум. Уонунан тукам бу дьон кэлэн мэһэйдээн кэспитэ. Онтон эһиилгэ көһөрүөхпүт диэн быйыл көһөрдүбүт. Онтон алтынньыга былаанынан турар. Гынан баран билигин хайдах бу Роспотребнадзор хайдах буоларыттан Оттон тугуй бэлэх эн бииргэ төрөөбүтэ хаскыты? Мен бииргэ төрөөбүт бэһиэбит саамай кыра уолларабын. Үс убайдаахпын, биирдээхпин. Оттон олорун оттон ырыа гитар бааллар дуо? Оттон олорум ыллыыллар аа. Гитараны убайдарым үһүөн оонньууллар. Олортон да үөрэммитим буола гитараҕа диэн. Оннуттан бииргэ төрөөбүт эдьиийим эмиэ үчүгэй ыллыыр. Шура, Александра. Привет, Баркара олорор Оннуттан бары ыллыыллар. Отон семьянан бар консервбитер консервбэр Соһуччу нүөмэр оҥоруохпун. оҥоруохпун баҕарабын. Гынан оттон көрүөхпүт. Онон таһаҥы нүөмэр тахсыа диэн биһэми эриниэххэ. Үтүө киһинэн дииллэр Ариан хантан сылдьарый истибэккэ хаалбыппын диэбит уонна киинэҕэ оонньообута дуо диэн. Киинэҕэ оонньообутун туһунан сүрэхпэр доҕотторум бука бары диэҥҥэттэн Ариан диэн оруоллаах этэ. Аатынан диэ. Бэйэм аатым Ариан диэн. Бэйэм аатым Ариан диэн оротто кэлэ-кэлэ псевдоним наһанылар эбит. Онтон аатын ким диэн дьиҥнээх аатын диэчилэр элбэхтэр. Ону Ото ким эрэ диэн айан этиэҥ этэ бу. Вася инньэ кытта. Бэйэм аатым Арыйаан диэн, ийэлээх аҕам биэрбит аатырынан Арыйаан диэн эппэр хааммыт дьаһдьабын билиҥҥэ диэри. Оннуттан туох наачу уйаат быһалаах дии. Онно бассар быһалаах диэххэ. Дьэ. Маны кэһүрүйэлгэр үтүө кэһинэн Ариан 2016 сыллаахха ибили ийэбит үбүлүөйүн элбэх элбэх ырыаны ыллаан тамада быһыытынан остуолу бэркэ халайбыта. Онон махтанабын диир айар аартыгын аатын курдук арыллан иһэригэр баҕарабын диэн биһиги көрөөччүбүт махтанан туран ийэхэ дьитин тиэрдэр. Ариаҥҥа айар үлэтигэр ситиһиилэри дьиэ кэргэнигэр дьолу тапталы олус да истиҥ, киһи эрэ истэ олоруох курдук ырыалардаах, ураты туспа куоластаах диэн тиэрдэллэр. Төһө эрчийэҕиний куоласкыт? Эрчийии дьэ. Эрчийии Холобур ырыаҕын төһө маннык һыдьаҥын ыллаа-даллаа буолаҕын хобу дьиэҕэр дьэ. Киҥинийэн ыллыыбын. Ол кистээппин. Ото бу кэргэҥҥэр оҕолорго дьэ күн аайы төһөтө ырыа бэлэхтиир. Сарсыарда туран аата ин. Ырыабынан уһугуннарабын дьэ. Гитарабын туппутунан диэн да. Отон киэһэлик киэһээҥҥи аһылык кэнтэн үттээх иһэн бараммыт холобур киэһэ оҕолоргун аралдьытан таарыйа хайыбын гитарабын туттун ыллаабытын кэлэн барабын. Оннуттан оҕом буоллаҕына айттам улаханым түөт аҥардаах билигин. Кини мультик көрөр, уонна ол ырыаларын маннык хабанлар. Чөбатык уонна бэйэтэ кэлэн толорор. Иһитэрэ паа дии. Истэҕин да хоох дии курдук. Онно кэлэн ыллыыр. Оны сүр баайбыт диэн хадыр маннык идея диэн кэбитэ былырын таһар маннык кинигэ таһарыппын баҕарабын диэн ыйыппытым кэргэммиттэн таһарыха ини буолбута сөбөтүк таһарбытым Айтато диэн ааттыыбыт Айтато көрө олорор буолуохтаахын привет чычаах Дьэ көрө олорор буолуохтаах хаамы кытаанах хыанабылы билигин оттон оҕолорун ойоҕун биэрэр буллаа дии. Үтүө киһинэн Ария молодец, биис диэн эйиэхэ эрдлэрин тиэрдэлэр ырыатын киһи ирэ истиэ олоруох курдук эдэр эрчимнээх киһи ырыатынан уйдаран туох баар барыта кыаллар диэн суруйаллар. Үтүө киһинэн спортсменнарга анаммыт бастыҥ бөҕөс диэн ырыатын ыллыыра буоллар олуһун диэн үөрүөм этэ. Эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Махтал диэн суруйаллар. Оттон чахчы даҕаны биһиги ол ырыаҕа билигин олус кэминэн тохтоон ааһыахпыт. Уонуттан бу эмиэ дьикаҕа үтүө киһи наһаа истиҥ киһи буола турар Ариаҥҥа тиистиҥ эҕэрдэ өссө да айар үлэтигэр ситиһиилэри элбэх ырыа айылла турдун диэн эрэллэр уонна өссө Галина Шахурдина ырыатыттан иин ыллыа дуо диэбиттэр эрэ биһи бири ло түмүктэнэр бу түмэн тиийэн кэлэн иһэр онон билигин дьэ көрөөччүбүтүгэр дьэ үгүс киһи кэтэһэр уонуттан билигин дьэ бу спорка сыһыаннаах күрэхтэһиилэр да буолаары тураллар Манчаары оонньуулара Дыгын оонньуулара онон барыларыгар бастыҥ бөҕөстөнөрө бэлэхтээн кэйэх. Махтал. Айылҕалын алтыһан, түҥ былыргы сыллартан, күн уотуттан күүс ылан, Эккин сиҥҥин эрчийэн, бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирсии айы бастыҥ эн буол. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирсии айы бастыҥ эн буол. Уол оҕо буолан төрөн, удьуор хааҥҥын аттатан, бу көбүөргэ таҕыстын, дойдун чиэһин көмүскүү. Бастыҥ көҕүс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирсии айы бастыҥ эн буол. Бастыҥ көҕүс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирсии айы бастыҥ эн буол. Салгыы күүтэр күрэхтэргэ араас омук бэртэрин ыччат дьоҥҥут ортотугар кыайыы сулуһа сандардын. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Бастыҥ бөҕөс, чулуу тустуук, кылбар кыайыы кынаттанан, үөрүү өрөгөй аргыстан, кирси айы бастыҥ эн буол. Дьаччы даҕаны төбө билигин буола турар күрэхтэһиилэргэ хас киирсээй бастыҥ буолаларыгар биһигиттэн спортсменнарга барарыгар баҕарыахха илиигин хэрэн. Ола аһары муцараҥы ыла. Үтүө киһинэн Ньурбаттан Ариаҥҥа тиистиҥ эҕэрдэ биһиги ыллаата да ойон туран үҥкүүлээн саайа сылдьабыт мин уонна эбээм диэн уруйаллар олус үчүгэй дьэ чахчы курдук бэккэ тэннээхтин күлээн иһин үтүө киһинэн наһаа үчүгэй ырыалары истэ олоробун Ариан өссө да айа тутаһыр доруобай буол Таатта Чыымнаайтыттан эйиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ диэн тиэрдэллэр дорооболорун үтүө киһинэн эҕэрдэ буоллун Ариаҥҥа саҥа ырыаларын кэтэһэбин диэн биһиги истээччибит суруйар оттон Ариаммыт эрэнэбитин да курдук сотору кэминэн дьэ бэлэхтиэҕэ Ариаҥҥа эҕэрдэ наһаа үчүгэй кэнсиэр көрөлөрөбүт айар биэрчэрин олуһун диэн кэтэһэбит диэн суруйаллар Дьааҥыты итии эҕэрдэ буоллун, бу Ариан курдук талааннаах ырыаһыт Саха сиригэр адьаһын ахсааннаах буолуо, суоҕун да тэҥэ буолуо ыллыыр, спордунан дьарыктанар уонна киинэ да артыыһа диэбиттэр. Бу да тимгин ыһыктыбакка иннин диэки баран истиэн бу Дьааҥыты тугу диэжиттэрин тиэрдилэр чахчытан олох эни олох букатын киинэ артыыһын курдук көрөллөр. Олох артыыс курдук олох артыыс. Отон ыңырдахтарына тиийэн үөрэ-көтө уһуллабын, билиҥэ баар булаан дии. Вот. Мин хадара киинэҕэ оонньууга чахчыттан талаан баар була тоойо таххаттан чэ бу сүрэхпэр доҕотторум бука бары диэн ариятын оҕуспут ян спортсмен быһыытынан онтон ноор биһи бу ханаабыт уһубут били хаҥа дьыллааҕы мюзиклыгар һылгыһып буолбут һылгыһып буолан турар сахалыы баарышка кэтэн һылгы миинэммит бүтүмэ бу сайын диэн ырыабын хайаабытым диэн уларпыппыт уларытан бүтүмэ бу кыһын э саҥа дьыл диэбиппит бүтүмэ саҥа дьыл диэн ити курдук хобо дьоло артыысты талаан чахчы баар буолтон ары этии кэллин хайыаҥ этэй Эти киллэртэн бириэмэ арыт баар буоллаҕына кэргэммин кытта кэпсэтэн, онуттан сөбүлэйим этаттан. Холобур биһи дьыл компаниябыт сериал бөҕө устар дии. Онон холобур арай эйиэхэ арай этии киллэрэлэрэ түгэнигэр эн ханнык оруолга бэйэҥ холобур холонон көрүөҥ этэй? Ханнык диэн? Туох хайдах киһини оонньуоҥ этэй? Манчаары баалай. Тан туох тон главное да буолуохха хайдах сценарийын көрөр былаан астан. Туох характердаах киһи буолуом этэ? Отон үтүө аналаах киһи буолуом биллэн турар. Бэйэҥ курдук тэҥ дуу эбэтэр олох бэйэҕиттэн вообще олох тосту атын киһини оонньоон Боробулаан көрүөххэ була дии. Атын да киһини. Онно интэриэһинэй буолар. Холобур бэйэм олохпун бэйэм маннык олохпун маннык биир өттүнэн көрө көрө былаанньаҕылыыр артыстааһын өттө. Холонон көрүөххэ Дьэ, онон оттон дьэ киинэ устааччылар, сериал устааччылар болҕойуҥ. Ариан толору эһиэнэ. Хай баарар олгула түһэбилэһэбин диэр. Үтүө киһинэн талааннаах киһи барарыа талаан дииллэринии өссө үҥкүүлүүр этэ дии диэн хөрүбүт. Манна 2014 сыллаахха Дьокуускай куоракка туох буолбута «Стань звездой» диэн проект буолбута. Онно эмиэ гран-при кыайыылааҕа буолбутун диэн курдук. Онно Мария Васильева диэн дьааҥыттан дьар кыһы кытта домохозяйка кыһы кытта дьиэҕэ олорор кыһы кытта гулээппит. Уонна латино-американскай Индия курдук күллэрин күлэ. Хаһан да хамнаммата быччындарым хамнаммыттар онно. Тустар быччын буотах буолан. Аллах көһүй уоту көһүйэн, аҕыс килин түһүбүтүн, үҥкүү мэ оннук атын туспа эйгэбит. Онун үҥкүлүөххэ, үөрэххэ, көтүөххэ, олоххо оннук сырдыгынан сыдьаайа дьахайын диэн ыҥырабын. Чэ, олус үчүгэй үтүө киһинэн ырыаҕын олох быраҕыма, олус үчүгэй ырыалардааххын. Ариан иннин диэки толлубакка бара тур, дьиэ кэргэнигэр дьолу сылаас тапталы Алдантан итии истиҥ эйиэхэ эҕэрдэйэн суруйалларыттан Ариан бүгүн олох географияҥ иэнэ олус диэн киэҥ. Ариан наһаа үчүгэйдик ыллыыр, өссө да үрдүк ситиһиилэри Кэбээйиттэн эйиэхэ эҕэрдэ диэн суруйаллар. Мэҥэ Хаҥалас Чабайгытыттан эҕэрдэ, ситиһиилэри баҕарабыт дииллэр. Уонна туох диэбиттэр бу уол оҕото бэккэ ыллыыр эбит, киһи эрэ истэ олоруох курдук эйиэхэ айар үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт диэн бу курдугуттан ижиттэрим тиэрдэллэр. Ариан, биһиҥ ырыбытылынан бүгүн биһиэхэ студия кэлэн дьыттаабыккар эйиэхэ махтанабын. Оттон бу эмтэнэ сылдьарыҥ оттон барыта этэҥҥэ оһон чөлгөр түһэн саҥа ырыалары айа тута сылдьарга тэйиэхэ баҕарабыт. Онон биллэн турар биһиги студиябытыгар биэрибит да үгүс. Онуттан саҥаттан саҥа ырыалары кэлэн бэлэхтии тураргар биһи баҕарабыт. Туонан никитин да доруобай буоларга билигин кэмҥэ дии. Уонуттан дьэ түмүккэ биһи көрөөччүлэрбитигэр Ариан эһиэхэ анаан бүгүҥҥү дьоро киһини үөрэн-көтөн туран түмүктүүр уонна эмиэ тэҥҥэ туран үҥкүүлүүргүтүгэр ыллаһаргытыгар ыҥырар уонна эһиэхэ анаан дьэ бары билэр ырыаҕыт. Ханнык буолуо Ханыгытый? Кыталыктар. Кыталыктар үҥкүүлэрин көрөн истэн доуйохпун саатар биридэ илэ көстүн ырыам төрүүр түүнүгэр Кыталыктар Лыҥкыр лыҥкыр ырыаҕыт кыталыктар Дууһам истэн доһуйан кыталыктар Лыҥкыр лыҥкыр ырыаҕыт кыталыктар Кыталыктар Номох буолбут үҥкүүгүтүн көрөн харах үөрүөҕүн ырыа үҥкүү дьиктилэхэй түһүлгэттин көрдүм диэхтин Кыталыктар Лыҥкыр лыҥкыр ырыаҕыт кыталыктар Дууһам истэн доһуйан кыталыктар Лыҥкыр лыҥкыр ырыаҕыт кыталыктар Кыталыктар Дьоллоох буолуохайын, куруутун үөрэ-көтө сылдьыахайын доҕоттор. Эйиэхэ барыгытыгар доруобуйаны баҕардым буолуохтун!